Ah ah. Officer. Bogubura. My brother. Ah ah. How was una? Na me be that o. Ah ah. Why be say you dey push wheelbarrow? Why you dey talk like this? A whole officer of the law. If officer of the law, wetin can be officer? I go kill myself. Ah. Government no take care of us. We just dey chop grant. 77,000, that is my salary. Ah. My pikin dey, everybody dey, no house. See, nothing we no dey do. Eh? Oh, ó ń pa aáyán, ó ń pa àdún. You dey sell am? You dey sell that one too? If you wan buy agunu for buying, Eh? or your ojú dey sue, Eh? I get it. You dey sell am? Tó bá gbọ́ láńtà ẹ tó bàjẹ́, stove ẹ tó dàrú, pot ọbẹ̀ ẹ tó bẹ̀rẹ̀ sí ní jó. You dey do electrician too? I dey do. Come. Anything, call officer for Gubura. Ah! See, this government, dem no pay us at all. Everything all join. Oh, what you wan buy? Officer, Eh? you dey do everything. Ah. Oya, sing for me na, ma hear. Àwọn ìbejì, ìyá ìbejì kan. Wọ́n gbọ́ kòkòkò lẹ́nu ọ̀nà mummy wọn. Ah! Ìkan kígbe daddy, daddy, oyoyo. You dey sing too? Ìkan ní rárá. Hey! If person, if you get name wey you wan do, call me, I be Fuji musician. You dey sing Fuji? If you wan make I sing like King Sunny Ade, Eh. I fit sing. You fit sing am? I no go. But Ah. I see you. Why you don dey wait for me? Hey! Brother. So na everything you dey do? Ah, you still dey dance too? Hey, officer! Officer! Hey!